Biasa ladde irita rajin massempajang, makunru dalle'na, engka to tau pede mabela ko masigi'e, pede mere dalle'na. Itu namanya istidraj. Tetapi itulah uang bisa merubah karakter kita. Bisa, Pak. Onro heba'na itu doi'e, namo degaga jabatanna to, degaga pangka'na to, yakko mega doi'na, tetteki roko. Itu pengaruhnya uang luar biasanya. Makanya uang itu, makkedai lidah orang Arab, "Liman arada fasihatan." Uang itu lidah yang paling fasih bicara. Bicara lidah macet, bicara uang tidak ada macetnya. Hukum saja bisa diputarbalikkan, hukum bisa dibeli. Kenapa? Hebatnya uang. "La'azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sadaqallahul aliyyil azim. Bapak Ibu hadirin sidang jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam ini kita berada pada malam yang keenam di bulan suci Ramadan. Lima puasa tuntas kita laksanakan. Semoga menjadi amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diterima amal ibadah puasa kita karena iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kitab Durratun Nasihin juga dijelaskan, ini ada yang mengatakan bukan hadis, tapi ini adalah perkataan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Makkedai Sayyidina Ali bin Abi Thalib, siapa yang beribadah pada malam keenam di bulan suci Ramadan karena iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia mendapatkan pahala seperti kalau dia melaksanakan tawaf di Baitul Makmur, dan Allah akan ampunkan dosa-dosanya dan dimohonkan ampun dari segala debu dan batu yang memohon ampun atas dosa-dosa yang ia lakukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dasar tarawih, iman dan takwa kepada Allah, dasar mulia Ramadan, iman dan takwa kepada Allah. Sehingga itu ada beberapa riwayat dari hadis Abu Darda dan sampai kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan dialog, mana bulan yang paling mulia? Kata Sayyidina Ali, Abu Darda menyampaikan kepada Sayyidina Ali, dan Ali mengatakan, Ramadan itu mulia karena iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada artinya Ramadan bagi orang yang tidak beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, tema kita kali ini, saya ingin mengutip pendapat dari Syekh Mutawalli Asy-Syahrawi yang juga adalah merupakan guru besar dan pernah menjadi rektor Al-Azhar Kairo Mesir. Dia juga adalah merupakan mufti Mesir, Syekh Mutawalli Asy-Syahrawi. Beliau mengatakan, engka eppa tingkata dalle narekki Puang Allah Ta'ala. Dasar rezeki itu adalah surah Ibrahim, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Iya ko musukkuruki, lo tambai, tapi ko de musukkuruki, mancaji paccallai watakkalemu. Maka itu harta, hadirin, sogi paccoba, pakkere paccoba to. Paccobana te yakko sogiki, nasukkuruki moga, yarega na de. Iya tosi paccobana ko pakkereki, sabbara moga, yarega na de. Kan iyami tu. Tapi magi pale nangka tau, Ustaz? Biasa ladde irita, rajin massempajang, makunru dalle'na, engka to tau pede mabela ko masigi'e, pede mere dalle'na. Itu namanya istidraj. Yasengnge istidraj, pada laona siddie pancingang. Ko mammekki, yarengngi eppeng iyaro mengnge, nanre jolo. De'pa nasakkai, yaressi, de'pa nasakkai, engka nangka matu iyaro balewe takkalupa, namma mallotto-lottong iyaro eppengnge, ternyata engka pale passakka'na, akko toni tu matu nasakka. Yakko menre balewe ko puttanangnge, agi-agi togorengngi. Meloki tunui, meloki nasui, jaji. Makko matotu rupa tauwe, yarengngi ko Puang Allah Ta'ala dalle, de nasukkuruki, yaressi de nasukkuruki, yaressi, engka nangka matu nasakkai, namenre, agi-agi togorengngi, selesai. Itu namanya istidraj. Aja mo to mangimpuru. Oh, Ustaz, sangkaro bali bolaku. Desi cedang kada sempajang mattarawe makuttu topa, masuk puasa de to, tapi bah, Iyaro paheranga, menre tellu je dalle'na. Nah, itu namanya istidraj. Hadirin jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka eppa dalle narekki Puang Allah Ta'ala, engka tu dalle kaminang mariawa, engka to tu dalle kaminang mariase. Mana rezeki yang paling rendah? Rezeki yang paling rendah, kata Syekh Mutawalli Asy-Syahrawi, iyanaritu rezeki riasengnge doi, uang. Jadi, aja tasalah paham. Uang itu rezeki yang paling rendah, bukan yang paling tinggi. Nah, iya tona pake piling-pilingki. Cappu wettue pake massappa doi. Hadirin, na iya tona doi e, gara-gara doi napinra ladde sifa'na tauwe. Megani gajinna, malamompi 193,7 triliun. Aga bettuanna? De' nasukkuruki. Yang membuat kita bahagia karena kita bersyukur kepada Allah. Kan yasengnge sukkuru ka dua. Nah, ini yang pas saya ikuti pengajiannya Anre Gurutta, Prof Nasaruddin Umar, makkeda yasengnge sukkuru de' nasiddi. Yasengnge sukkuru duang rupa tu. Pertama, syukur. Yang paling tinggi apa? Asy-syakur. Aga yaseng sukkuru? Syukur itu ada nikmat, alhamdulillah. Tidak ada nikmat, bersabar. Engka doi'ta, alhamdulillah. De'gaga doi'ta, sabar. Itu namanya syukur. Apa yang paling tinggi? Asy-syakur. Aga yaseng asy-syakur? Engka doi, alhamdulillah. De'gaga doi, alhamdulillah. Bedanya di situ. Jadi, yasengnge sukkuru, ada sabarnya. Itu yasengnge asy-syakur, tette'i engka de'gaga, tette'i alhamdulillah. Kan makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wallahu yuhibbul muhsinin. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Sorga itu lebarnya seperti langit dengan bumi, hanya diperuntukkan bagi orang-orang yang takwa spesial. Apa itu? Al-muttaqin. Siapa al-muttaqin? Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaitha wal 'afina 'anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Napoji Puang Allah Ta'ala narekko engka tau maggau-gau deceng mannennungeng, tania meganna, tetapi annennungenna iyaro gagae. Taroni cedde, taroni 2.000 rupiah, assala wenni-wenni moi, daripada 100.000 siseng sitaung. Taroni cedde ibadana, assala mannennungeng moi, daripada 1.000 rakanna siseng sitaung. Duha cuma dua rakaat tiap malam, tidak ada masalah. Tiap hari tidak ada masalah. Assala mannennungeng moi daripada 1.000 rakaat, 100 rakaat. Upe paha yakko nalai siseng sitaung. Itu apa namanya? Continue ibadah yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin, sekali lagi, uang itu rezeki yang paling rendah, bukan yang paling tinggi. Tetapi itulah uang bisa merubah karakter kita. Bisa, Pak. Onro heba'na itu doi e. Namo degaga jabatanna, te degaga pangka'na toe, yakko mega doi'na, tetteki rokok. Itu pengaruhnya uang luar biasanya. Makanya uang itu, makkedai lidah orang Arab, "Liman arada fasihatan." Uang itu lidah yang paling fasih bicara. Bicara lidah macet, bicara uang tidak ada macetnya. Hukum saja bisa diputarbalikkan, hukum bisa dibeli. Kenapa? Hebatnya uang. Idi lagi, Pak, Bu, lapong lakke, magi namacawa beneta, yakko lakkenna mega doi'na. Tapi maga nakiru tappana beneta, yakko de'gaga doi tabawa. Rumah tangga saja bisa hancur gara-gara uang. Tapi apa intinya? Belajarlah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba nih sekarang, Pak, Bu. Sekarang zaman digital, zaman medsos. Apa yang tidak bisa ada? Semuanya ada, yang penting engka doi. Makanya iyatu idi lapong urane, kita seorang suami itu kalau tidur dengan istri dianjurkan untuk memegang jidatnya, linrona. Katenni linrona beneta. Ko meloki matinro. Nappa tabaca, Salawat akkitellu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Siaga kali, jadi makkarawa lo yase tauwe, de nakkarawa lo yawa. Yase ikarawa, apa massalawa, pura iyaro, milo doanni, aga paddoangenna? Dua. Pertama, ya Allah, narekko engka decenna beneku, pallebbangang Puang. Itu doa pertama. Doa yang kedua, doa medsos. Karena sekarang zaman digital, era informasi, IT, maka kita baca doa medsos. Apa doa medsosnya? Ya Allah, selamatkanlah istriku dari godaan COD. Ah, baca itu. Insya Allah, paja ma-COD. Na iyaro panrasaki. De'pa to marigaga tudang, engkani, engkani paketna. Makanya, hei ibu-ibu, ibu, tapahangi madeceng, lakketta yakko mote massempajang tahajju, seddimi kasi paddoangenna. Aga napau ko Puang Allah Taala, "Ya Allah, aja muhalang-halangi dallekku, tamba-tambai kasi dallekku, nappa iyaro wita beneku, mappadani seddi ko massilessurengngi siba tukang pake." Jadi doanya itu suami itu dahsyat sekali, Bapak Ibu. Ya, itu pengaruh yang namanya uang. Maka uang yang paling sombong, uang 100.000. Uang yang paling rendah hati, uang 2.000 rupiah. Kenapa sombong uang 100? Kenapa rendah hati uang 2.000 rupiah? Doi'ta tellung rupa, doi 50, doi 100, doi 2.000, lalo celengangnge, siaga tama. Nah, issenni to. Uang 100 malas masuk berjamaah di masjid. Uang 2.000 mapa katuna ale. Namo bonyo tama to. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu rezeki yang paling rendah. Rezeki yang kedua, engka dalle, yang kedua namanya rezeki yang utama. Apa itu rezeki yang utama? Rezeki yang utama itu adalah kesehatan. Namo mega doi'mu yakko de' madising, makkotomo tu. Makanya yang kita minta kepada Allah kan ada 10. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi. Kita minta kesehatan jasmani dan rohani. Makanya kita selalu mengatakan, "Ya Allah, berikan aku kekuatan sehat jasmani dan rohani." Jasmani mana? Fisik kita. Rohani, itulah dimaksud dengan wal afiat. Berapa banyak orang sehat tapi tidak wal afiat? Madising Ustaz, magala lari. Tapi kenapa tidak wal afiat? Karena de' napake adisingenna makkasiwiang lo ri masigi'e. Napake mi lari, de' napake lo tama masigi'e. Berarti dia hanya sehat, tapi tidak wal afiat. Yang kita minta kepada Allah, sehat wal afiat. Jadikan kesehatanku itu aku pakai untuk bermunajat kepadamu, ya Allah. Banyak orang yang kuat jalan 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo. Angkat beban berat bisa, tapi menuju ke masjid berat sekali. Berarti dia hanya sehat tapi tidak wal afiat. Coba, berapa kali kita dipanggil oleh Allah? Kita dipanggil tiga kali, kan? Panggilan pertama, lima kali sehari semalam. Panggilan kedua, sekali setahun haji. Panggilan ketiga, itu namanya al-maut. Siap tidak siap, tetap dipanggil. Yakko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Saat itulah tak ada lagi kekuatan kecuali dia dipaksa, dipanggil oleh Allah. Magai, wobbi ko wakkilima, de' bati-batika, wobbi ko sekali setahun, de' tu bati-batika. Oke, kami paksa kalian datang, kami panggil dengan kematian. Selesai. Makanya itu dalam surah Al-Ma'arij, makkeda Puang Allah Ta'ala, iyatu rupa tauwe le pancaji nassabari engka metto sipa'na asli nabawa. Sifat aslinya manusia, satu. Innal insana khuliqa halu'a. Na iyatu rupa tauwe le pancaji nassabari berkeluh kesah. Esa keluh kesah, NNC, noko-noko cedde. Cedde-cedde mannokoi, pole bosi mannokoi, pole pellai mannoko toi. Na iyaro kanja'na ko bosi-bosi makkoi tellao, Bapak Ibu, karena saya sudah berapa kali ke masjid ini, selalu disambut dengan hujan. Asal tama ka koi, mappamulani gerimis. Tama ka, alhamdulillah. Tapi ngera pasenna anre gurutta, Kalipa Baja, aja lalo mbo mukaroddai riasengnge cuaca. Illoi barakka'na. Jadi Nabi itu mengajarkan kalau datang hujan, maka syukurilah dan bersalawatlah kepada Nabi. Magai, Bapak Ibu hadirin, illoi barakka'na, wedding jaji iyatu bosie anu melo makkasolang, de' najaji makkasolang, nasabari kita sudah minta berkahnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi illo-illoi barakka'na. Aja mukaroddai. Nekke idi inoko i, bosisi. Pole pellai, ai pellasi. Seakan-akan kita tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal luar biasanya negeri ini, leppa pawe lagi, ya demporemmi, de to nitanangi, alhamdulillah tuomo. Maka pakapona tauwe, nakkate tanangi de natuo. Subur kita di sini, Bapak Ibu hadirin. Mega doi, ai, mega toto masalah-salah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selanjutnya, yang kedua sifat manusia, wa idza massahu khairu syarru jasu'a. Yasengnge jasu'a adalah pada laona suka mengeluh. Aga yasengnge mengeluh? Maddareke. Maddareke. Jadi, ana engka metto sifat makkoro tauwe, napoji metto tu maddareke. Cedde-cedde maddareke. Loki bolana maddareke, pura manre maddareke, messo maddareke, maliwasa maddareke to, degaga dina maddareke, engka dina maddareke to. Tori maddareke. Siruntuki niga iyaro, la dareke. Yang ketiga, wa idza massahul khairul manu'a. Aga yaseng manu'a? Iyaro manu'a yakko pakennai mammekko, yakko likennai mannoko-noko. Tega iyaro? Yakko madisingi de nengka narampe Puang Allah Ta'ala. Sisenna malasa nappai massikkiri. Berapa banyak orang sehat tidak sebut Allah, dan hampir-hampir seluruh manusia kalau lagi sakit baru ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattunna madising, de'ni to masigi e. Sisenna malasa nappai mala tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Appai massikkiri ladde. More mani. Ini gambaran kita, Pak. Sehat lupa Allah, sakit baru ingat Allah. Kenapa selalu menyebut nama Allah? Makkedai ahli tafsir Prof. Quraish Shihab, ternyata Allah itu yang paling banyak disebut dalam Al-Quran namanya, kata Allah, karena memang sangat mudah diucapkan oleh manusia. Lumrah ini, mudah sekali, de' nengka natassakka te paui. Makanya itu, setiap ada orang mabuat togi, maga togi, pasti makkeda, "Allahu Akbar, Masya Allah, Tabarakallah." Itu mudah mengucapkan itu kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam Al-Quran itu lebih banyak kata Allah daripada yang lain seperti Abdul Aziz, Al-Ghaffar, Ar-Rahman, dan Ar-Rahim. Bapak Ibu hadirin, terkait dengan dalle, nah, kita ini ternyata zikir istighfar itu bisa mendatangkan rezeki yang tidak disangka-sangka dari mana datangnya, selama kita berpatokan terus dengan perbanyak istighfar kepada Allah. Tapi engka to sikkiri, nah, ini saya dapat dari Anre Gurutta Doktor Mahmud Suyuti di Makassar. Ini true story, kisah nyata. Padangkang aju di Tana Luwu, bangkerro waktu Covid, tidak ada pembeli, semuanya social distancing, akhirnya no omsetna, bangkerro ikasi. Makkeda silonna, sibawanna, "Maga usahamu tu? De'ji gaga babang. Selama Covid ini hancur kita ini." "Aga na kira-kira gauta?" Makkeda sibawanna, "Lo me, lo bawa ko lo ko Anre Gurutta, akko Puan Rammang." Puan Rammang itu yang orang tasawuf Naqsabandiyah. Kalau bukan Khalwatiyah, itu dibawa ke sana. Lo ni ko Puan Rammang, dari Luwu itu, Makassar. Lettu ko bolana Anre Gurutta, makkedani silonna, "Tabe Puang, engka ke sibawakku e, padangkang aju, padangkang aju. Magai, bangkerro i. Engkaga paddoangeng wedding tarengngi, nawedding menre sumangatna untuk majjama pemeng, na menre-enre to dalle'na." Jadi makkeda Anre Gurutta, "De' tu gaga je tu, gau-gau'mi, aga, assikkiri-sikkiri bawanno." Aga sikkiri-sikkiri'na? Pauadai akki 100 ko melo ko matinro. Aga sikkiri'na, malampe ga Puang? De', maponco'mi, dua lappa bawang. Podanni, makkeda Anre Gurutta, "Teppu ya, ya Hayyu, ya Qayyum." Iya bammiro, iya mi, weh, maponco tongeng mi tu Puang. Iya, apalani, wapalani ga? Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Wapalani, wapalani Puang, insya Allah, pakkamalakeng. Alhamdulillah, mappammula lisu pole Juppandang, iya teru napau, ya Hayyu ya Qayyum. Metta tama Pare-Pare, pammula cakkaruddu. Narapi Sidrap, matinro. Melo mani lettu Palopo, nappa pasedding, nallupai bacae. Iga pasiro? Ya Hayyu, aga pasiro? Nasaba padangkang aju, iyaro nateppu, ya Qayyuku, ya Qayyuku, ya Qayyuku. Teru wenni-wenni iyaro napakkoling iyaro Akki seratu, ko melo matinro, ya Qayyuku, ya Qayyuku, ya Qayyuku. Alhamdulillah, genna 2 taung, mellini oto. Mede dalle'na. Turi nakkamalakan, ya Qayyuku, ya Qayyuku. Padahal bacae makkedami, ya Hayyu, ya Qayyum. Tapi nallupai bacae, iyamiro nateppu, ya Qayyuku, ya Qayyuku. Apa padangkang aju? Nala 3 taung, ai, melli oto tare. Pede mede dalle'na. Nappai marengerra ko anre gurutta. Ah, meloka seddi lo bolana massiara-siara ko bolana anre gurutta ro. Magai, meloka marengi hadiah. Alena marengi assikkiri luar biasa iya. Ya Qayyuku, ya Qayyuku. Loni bolana anre gurutta. Begitu dia sampai, dia kasihlah, "Tabe, Pak Kiai, terima kasih banyak. Alhamdulillah, gara-gara sikkiritta akki seratu wenni-wenni ero rampe, alhamdulillah, minre dalle'ku." Makkeda gurutta, "Pekko batimu bacai?" Makkadama, "Ya Qayyuku, ya Qayyuku." Iyaro gurutta, de toro napapakasalai, makkada bawammi, "Pakkoe mbo elo pattuju ko ah." Aga akkadako, "Ya Hayyu, ya Qayyum." Saleni tu bacamu, "Ya Qayyuku, ya Qayyuku." Akkada bako, "Ya Hayyu, ya Qayyum." Aga bettuanna, pura si nabaca iyaro, "Ya Hayyu, ya Qayyum," narapi 5 taung, pene sukses si alena ko tana Luwu. Aga bettuanna, Pak? Sedangkan sala baca tauwe, namakanja dalle, maka pa narekko mattuju memengi. Makko matutu sempajang, makko matutu dalle'e. Ikhtiar mokki, akkareso mokki, agi-agi resomu, insya Allah aja mappaturennu, pasti engka dalle narekko Puang Allah Ta'ala. Akkarosoki, nennia ilo doakki. Nasaba iyatu pinrai toto'e, nasabari dua. Ikhtiar dengan doa. Namo engka ikhtiarta, galung 30 are, tapi de' to mattaneng, melo doami bawang, silladdo ko paneng. Melo to paneng 30 are, na de' nengka nattaneng, sorry e. Siladdaki attaneng ko jolo nappa melo doang. Yakko pura mattaneng nappa melo doang, insya Allah yalai barakka'na. Yakko makanja niatu, nasaba itu gagai tania meganna, barakka'na mi sappa. Namo 30 are ko mabbarakkai, insya Allah menre matotu 80 karung. Kenapa? Karena Allah yang memberikan keberkahan itu, bukan kita hanya mencari, Bapak Ibu hadirin. Insya Allah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua yang terakhir kita akan bahas sebentar subuh. Demikian yang sempat sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Billahi taufiq wal hidayah, nalai mustana wal tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.